Fua e folofola, ʻo e Sekepa 6 ki he folofola muli 3, 15 e vahe. Ka ko eni kuo fokotuʻu ʻa Kalaisi mei he pekia, ko e folofola ʻo e faʻahinga kuo mohe. Ko e meʻa ʻi he fou mai ʻe he tangata ʻa e mate, ʻe fou mai ʻe he tangata foki ʻa e toetuʻu ʻo e pekia. ʻIo, hangē tofu pē ʻoku mate kotoa pē ʻia ʻĀtama, pehē foki ʻe fakamoʻui hake kotoa pē ʻia Kalaisi. Kae taki taha ʻi hono mahema, ko e folofola ko Kalaisi. Hoko ake, hoko ai kinautolu ʻo Kalaisi, ʻo ka fai e hāʻele mai. Hoko ʻa e ngataʻanga, ʻo tuku ange ʻe ia e puleʻanga ki he ʻOtua. ʻIo, ki he Tamai. ʻOku ne fakakaʻanga e pule kotoa pē mo e tuʻunga kotoa pē mo e mālohi. He kuo pau ke ne hau, kae ʻoua ke ne tuku e fili kotoa pē ʻi hono lalo vaʻe. Ka kuo fakakaʻanga mo e fili fakamui, ʻa mate, he ʻoku lau naʻa ne tuku ʻi he lalo vaʻe ʻoʻona ʻa e meʻa kotoa pē. Ka ʻe ʻi ai nai ha taha te ne pehē, ko e hā e anga ʻo e fokotuʻu ʻo e pekia? Ko e hā e anga ʻo e sino te ne haʻu mo kinautolu? ʻA e siana taʻeloto. Ka mo e meʻa ʻoku ke tō ʻe koe ʻoku ʻikai fakamoʻui hake ia ʻo kapau ʻoku ʻikai mate. Ka ko e meʻa ʻoku ke tō, talaʻehai ʻoku ke tō ʻa e sinoʻi meʻa te ne hoko ki ai. Ko e momoʻi tenga pē, ka ʻoku ʻi ai nai ha ʻakau kehe. Ka ʻoku ʻatu ki ai ʻe he ʻOtua ha sino ʻo fakatatau ki heʻene tuʻutuʻuni. ʻI he faʻahinga tenga takitaha hono sino ʻoʻona, talaʻehai ʻoku anga taha e kakano kotoa pē. Kae kehe, ʻoku taha e kakano ʻo e tangata, taha kehe e kakano ʻo e manu, taha kehe e kakano ʻo e manupuna, taha kehe e kakano ʻo e ika. ʻOku ʻi ai foki ʻa e faʻahinga sino fakalangi, mo e faʻahinga sino fakaemāmani. Ka ʻoku taha e teunga ʻo e faʻahinga fakalangi, ʻe taha kehe e teunga ʻo e faʻahinga fakaemāmani. Taha e teunga ʻo e laʻā, ʻe taha e teunga ʻo e māhina, ʻe taha kehe e teunga ʻo e ngaahi fetuʻu. ʻIo, faikehekehe e teunga ʻo e fetuʻu ko ē mo e fetuʻu ko ē. Pehē mo e toetuʻu ʻo e pekia, tō ko e koto ʻauha, ʻe fokotuʻu ko e koto taʻefaʻaʻauha. Tō ko e koto palakū, ʻe fokotuʻu ko e koto teungaʻia. Tō ko e koto vaivai, ʻe fokotuʻu ko e koto mālohi. Tō ko e koto sino fakakakano, ʻe fokotuʻu ko e sino fakalaumālie. Kapau ʻoku ʻi ai ha sino fakakakano, ka ʻoku ʻi ai mo e sino fakalaumālie. Hangē foki ko e meʻa kuo tohi, hoko e ʻuluaki tangata ʻa ʻĀtama ko e kakano moʻui, hoko ʻa ʻĀtama kimui ko e laumālie fakamoʻui. Ka talaʻehai ʻoku fuofua hoko ʻa e fakalaumālie, kae kehe ko e fakakakano, pea toki hoko ʻa e fakalaumālie. Ko e ʻuluaki tangata ko e tupu fakamāmani, ko e meʻa ʻe pē. Ko hono ua e tangata ko e tupu fakalangi, ʻilonga pē anga ʻo e meʻa ʻi funa, ʻe maʻu ia ʻe he faʻahinga meʻa ʻi funa. ʻIlonga pē ʻa e tupu fakalangi na, ʻe maʻu ia ʻe he faʻahinga tupu fakalangi. ʻE hangē kuo tau maʻu ʻa e ʻīmisi ʻo e meʻa ʻi fū, ʻe foki ke tau maʻu ʻa e ʻīmisi ʻo e tupu fakalangi. Pea ko eni pē ʻa e meʻa ʻoku ou tala atu, kāinga, ʻoku ʻikai lava ʻe he kakano mo e toto ke hokosinoa pē ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻUmaʻā ha hokosi ʻe ʻauha ʻa taʻefaʻaʻauha. ʻE, kau tala atu ha misiteli. ʻE ʻikai te tau mohe kotoa pē, ka te tau liliu kotoa pē ʻi ha foʻi mōmeniti, ʻi ha foʻi kemo pē, ʻi he ifi fakamui ʻo e talupite, ʻio, ʻi he ifi e talupite, pea ʻe fokotuʻu ʻa e pekia ʻo taʻefaʻaʻauha, pea ko kitautolu ʻe liliu, he kuo pau ke ʻai ʻe he meʻa ʻe funi ʻa e taʻefaʻaʻauha, pea ke ʻai ʻe he meʻa mate ni ʻa e taʻefaʻamate. Pea ka ʻai leva ʻe he meʻa ʻauha ni ʻa e taʻefaʻaʻauha, mo ʻai ʻe he meʻa mate ni ʻa e taʻefaʻamate, pea ʻe toki hokosia ʻa e folofola ko ia ʻi he tohi, kuo foungia ʻa mate ʻo liliu ko e ikuna. ʻE mate, ko fē ho ikuna na? ʻE mate, ko fē ho huhu na? Ko e huhu ʻo e mate ko e angahala, pea ko e mālohinga ʻo e angahala ko e lao. Fakafetaʻi ki he ʻOtua, ʻi heʻene tuku mai ke tau ikuna ʻi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ia siʻoku kāinga ʻofaʻanga, ke mou tuʻu maʻu, taʻengaue, ʻo mou tupuʻekina maʻu ai pē ʻi he ngāue ʻa e ʻEiki, ʻi hoʻomou ʻilo ni, meʻa ki he ʻEiki, ko homou fakaongosia, ʻoku ʻikai ko e laufānoa ia. Ko e fakamolemole, ke u maʻu atu pē e fakatapu mai, kamata ʻaki ʻe ʻAfiona he pongipongi ni, kae ʻatā mo au ke u lau atu ʻa e ʻepisetole ʻa e pekia. Mele Mamakamo Lau, fīnau naʻe tuku ʻe he ongo mātuʻa, ko ʻOfa Lau, ko Leimātuʻa Hohako, ko ʻene faʻē ko Fani Fakaʻosi, ko Tafahi ʻIuatoputapu. Naʻe fanauʻi ʻa Mele Mamakamo ʻaho 1 ʻo ʻAokosi, 1949, ʻi Tafahi pē. Pea ko e ʻuhinga ki he tehina. ʻI moʻui pē. ʻI Tonga, mata, Sinamoni Manisela. ʻE Puseki, faʻē ko eni. ʻE Mefane, ʻofa he moʻoni, ui. Ko e fālahi ki he fānau ko eni. ʻIa hoko ko e lahi. ʻIa Mamakamo, Sinamoni. Fane, ʻofa he moʻoni, ui. Ko e faʻē ia Fakafofonga Fale Alea, ʻa Vahefonua, ʻIuatoputapu ʻIo Foʻou. Ko e meʻi tama ia ʻo e motuʻa faifatongia ʻa Sēmisi Kiliana. Naʻe ako pea maama ʻa e teu ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. ʻI he kuo tuʻu ʻa e akoʻanga ʻa e ngāue ʻa e taimi ko ia. Naʻe mau hoa maama. Naʻe mau hoa maama Kamo. ʻAlo Vili Fīnau ʻo Vaipuʻa ʻIuatoputapu. ʻIa, taha ia ʻoku manatu melie ki he talanoa naʻe fai ʻe homau tamai. Ko e meʻa fakaʻeiki ʻo ʻAlo Vili naʻe fai pē ʻi heni. ʻI he taʻu siʻi kuo toki maliu atu. Ko e talanoa melie ia naʻe fai ʻe ʻAlo Vili kiate au. ʻA ʻene lava mai ange he ako teu ʻa e Siasi Uēsiliana ʻIuatoputapu. Fakataha pea mo Faifekau Tikilaki Pālangi, ʻo na lava ki he Kolisi ko Tupou, pea na fononga atu ʻo hū ki Toloa. Naʻe tupu hake ʻemau tamai ke tupu ʻi Katolika. Pea ne foki mai mei Toloa, mei he ʻAlotu Uēsiliana. Ka ko e taimi naʻa ne teʻeki foki atu ai ki motu, naʻe feinga hono fāmili ke fakafoki ia ki he siasi naʻa ne tupu hake ai. Ka mo e ʻAlovili taimi naʻe folau ai ki he Motu Maka, naʻe ʻi ai e fakahua naʻe fai ʻe he faifekau lava mai mei Senē, ʻEsikoti ʻaneefiafi, fāmili ʻaneefiafi. Ko e Motu Maka ko eni ko e kāsini e Motu Maka ko ē naʻe mamata vīsone ai ʻa Sione, pea ne ʻi he Tohi Fakahā. Pea ne lele atu ko ʻene fie ʻilo ki he Motu Maka pe ʻoku fēfē Motu Maka. Pea toʻoa hono loto ʻe he ʻAsipe ʻo e Piu ʻo Tafahi. Pea ko e taimi ko ia ʻoku, ko e tamai ko ia ʻa, ko e faʻē ko ia ʻa Mamo, ko e fineʻeiki ko Fane. Ko hono tuongaʻane ʻa e tamai ko eni ʻa Kofe, lahi tamai ʻa Kofe, pea mo e tamai ko ia ʻa Sikoti mo ʻEsitoni, pea mo e tamai ʻa Melaia, pea mo e tamai ʻa Moli, naʻa nau lava kātoa mai mei Senē. ʻAlu e tamai ʻa Kofe ia he naʻe ʻalu ia ʻo faifekau, Uēsiliana. Kae toe ʻa e fakafaʻētangata ʻe toko tolu ko eni ʻa Maama ʻi Tafahi. Pea ʻalu atu ʻa Mali ko ē ki he faʻē ʻa Maama kia Fane, talaange Fane, ʻalu ʻo lea ki ho fanga tuongaʻane. Pea ko e talanoa mai ʻalu. Pea ko e hea mali naʻe fai ko ʻatā mali. Pea ko e taimi ko ē naʻe ʻalu atu ai, ʻalu atu ʻatā pea tauta pē holoholoʻanga. Ko e kiʻi fakaʻofa tama Siofiatu. Pea naʻe, ʻio, ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga pē ia ke nau fakaʻofaʻia mai ʻiate au. Ka ko e ʻuhinga, he ko ʻene kiʻi ngāue pē ʻa e toko tolu, he toko tolu, ʻikai te nau maʻu ʻene tolu. Pea mahino kia nautolu ia kuo kamata ke toe foki ʻa ʻAlo ki he siasi ko ē naʻa ne tupu hake ai hono fāmili. Pea ko e fehuʻi pē naʻa nau fai ko ē kia ʻAlo. Mahino kia nautolu, ko e foki atu mei he Kolisi ko Tupou, ʻoku ʻi ai e kiʻi kupukupu foki atu mo ia. ʻE fakatokolahi ki he siasi. ʻO ʻeke ange fanga faʻētangata ʻa Maama, te ke foki mai ki he siasi, ka mo mali, ka mo maama. Pea ʻoku tangutu pē, ʻoku tangutu ia fakakaukau. Pea ʻoku toe pehē mai e tamai ko ē faifekau, mai haʻo tali. Fakakaukau pē mai. Te ke foki mai ki heʻetau siasi. Pea ʻikai ke lea ia. Ka tau fakatauange ko ʻene sio atu pē ʻa e mau tangataʻeiki, pea ko ʻene foʻi tali, ko ʻene kalokalo pē, ʻalu e fuʻu kamo lahi fakaʻomi. Pea nofo pē mau tamai ʻo maʻu hoa ʻi he Piu ʻo Tafahi, pea mele maama kamu feinga. ʻOku ʻi ai e kiʻi fānau ʻe toko ono, pea ko e lahi taha ko Melevi Vakapuna, ko Nusi Malolo, pea ko Lopeau Femoefiafi. Pea ko Nusi Malolo mo ia ko ʻAkafoʻou ʻo Tuafi. Pea hoko ai au. Pea hoko ʻa Fane, pea siʻisiʻi taha ko Lutu. Pea ko Fane ʻoku fakahingoa ia ki he faʻē ʻa Maama Kamu. ʻE fakatala maʻu pē Fane. Ko mautolu, naʻa mau ko e fānau ʻAlo mo Maama, toko nima pē, pea mo e kiʻi pusiaki ʻe taha. Pea mālōlō ʻa Maama mo e makopuna ʻuluaki ʻe toko 16, pea mo e mokopuna ua ʻe toko taha. fāmili ʻene faʻē. Ko e fefine naʻe tokanga ʻaupito ki he tafaʻaki ko ʻene faʻē. Pea ʻoku ou tui ʻoku hā pē ʻaho ni ko e tokolahi taha e fāmili faʻē ko ia maama ʻoku nau nofo nautolu ʻi Senē. Tuku kehe ʻa Kofe mo Lavinia, kae ʻumaʻā ʻa Melefonua mo hono fanga ʻohoana ʻoku nau ʻi heni. ʻE tala atu e mālōlō ʻa e fineʻeiki. ʻO fai pē hono fakatuʻu kinautolu ke nau mālōlō. Ko e ʻuhinga ko ē ʻetau nofo ki Vamamaʻu. Pea ko e fonua moʻui, ko e fonua moʻui. Pea nau tala mai sai pē, te mau feinga atu pē. Pea ʻoku nau ʻi heni kātoa pē. Kātoa e fānau ki he faʻē ko ia maama. ʻOku ʻi heni kātoa pē ʻenau fakafofonga. Ko Mama Kamo Finau, manatu te mau tuku hake muʻa atu. Pea ʻoku mau lalahi ko eni. ʻE foʻi lahi ka mau tolo ke mau hū ki falelotu. ʻOku tapu ke hā e meʻa ko e hū ki tuʻa ke tuku e lotu. Ka ʻi ai ha taha ki tuʻa ʻe fua e fale ʻe Kanomatāmaki ke mau hū ki ai. Ko e fefine naʻe ʻikai ke loto ke liʻaki ngaahi maʻunga pelesi ʻa e siasi. Fefine naʻe tokanga ki he kaluseti, ki he ako tau, ki he fatongia ki he siasi. Ko e taimi naʻa na ʻi motu ai pea mo ʻAloʻili, ʻa e ʻalu falala ʻa e siasi, naʻe hoko ko e setuata fale ʻa e kāingalotu. Naʻe hoko ʻa Mama ko e poupou lelei ki he tangataʻeiki. Naʻa tauhi kau faifekau ʻoku nau fou mo fai fatongia ʻi he siasi na. Mo e kau ngāue fakapuleʻanga ʻoku nau ʻaʻahi ai mo. Ko e taha e kiʻi lea mau fakafanongo maʻu pē kia Mama, ne fai kia mautolu, mo fakatoto, ko e ʻaho nonofo. Ko e ʻaho Sāpate, ko e ʻaho nonofo taha ia, koeʻuhi ko e lotu. Pea feinga Mama ke fai toto e meʻa kotoa pē ki falelotu. Naʻa ne aʻu pē ki he tuʻunga ko e malanga hoko ʻi he Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Ko e taimi naʻa ne fokoutua ai, mālōlō mei he lakanga kotoa pē naʻe ʻalu kiate ia. Ka ko e mau tuku hake ko e tau kotoa pē ʻoku na folau mai, pea mo e tangataʻeiki, koeʻuhi ko e fatongia naʻe ʻange kia naua ʻe he siasi. Aʻu ki he tuʻunga kuo na foki mai ki he kolo tangataʻeiki ki Vaipoa, pea fili ai kinaua ko e setuata lahi ʻa e siasi, pea mo e setuata lahi Vaifonua Niutao. Ka mau lele mai maʻu pē ki he konifelenisi ʻo e taʻu kotoa pē. Pea ko e ʻuhinga ia naʻa ku lava ai ʻo sio ʻi he motu kotoa pē ʻi Tongatapu, ʻo talanoa ange kia Maʻu. Ko e 80 tupu naʻa ku lele atu ai pea mo Alovi, he konifelenisi ʻa e siasi, naʻe fakahoko atu ʻi Fuafonua ki ʻEua. ʻIkai ke u ʻalu atu puleʻanga ʻo e ka ko e manatu ki ai. Ko hono ʻufi e holo ko ia ʻa e Siasi ʻo Fonua. Ka ko e fuofua sio ia ko ia ʻi Fuafonua. Taimi ko ē naʻe kei mapi folau ko e vaka naʻe ʻohake ko e ʻAta. Neongo ʻene tuai, ka mo liliu e fanga taʻane ka mau fononga pē. Pea ko e taimi ko ia naʻe teʻeki ke fuʻu sai e taulanga, naʻa mau ʻalu pē ʻo lepa ʻi tuʻa. ʻE fetuku mautolu ʻi he fanga kiʻi vaka iiki pē ki he taulanga ko ia ʻo ʻEua. Ka ko e anga e fononga naʻe lava ke mau takai ʻo sio ki he motu ʻo Tongatapu ʻi he fai fatongia ʻa e mātuʻa ko eni ʻi he siasi. Pea, Ko e anga e aʻu mai fononga ki he fonua muli ko eni, naʻa mau hiki mai mei ʻi Tafahi, foki mai ki Vaipoa, ka haʻu mei Vaipoa, mau fakamotuʻa ʻi Sila Pelua ʻi Hatea. Pea hiki mai fononga ki Nuʻusila, hiki mei Nuʻusila ki ʻAositelēlia ni. Kātoa, kātoa e fononga naʻe fai mai e fononga. Ko e tāpuaki pē ia ki he ngāue naʻe fai ʻe he faʻē ko eni mo e tamai ko eni. ʻOku mau tui ko e tāpuaki pē ki he ngāue naʻa nau fakakaungātāmaki ai ʻi he siasi. Ko e taha ʻeku kiʻi fakamolemole, pea pehē mo e kiʻi manatu melie. Ko e taha ʻeku manatu melie naʻe folau ʻa Lomipeau, pea mo folau ki muli. Koeʻuhi ko e masiva mo e kiʻi fāmili, pea fakafoki ange ʻa Toketā Ola ʻo mau nofo ʻi Tonga. Pea ko e kiʻi mokopuna ia, ʻe nofo mo mau. ʻOku ou manatu ki he taimi kaluseti kotoa pē, naʻe fua e maama ʻa Toketā Ola ke na tali pasi ʻo ʻalu ki he kaluseti. Naʻe fononga pasi pē mo e kiʻi mokopuna ko ē. Fai mai pē feinga maama naʻe tō mai ki heni. ʻE foki mai pē. Mālōlō mai kia Toketā Ola. Ko e fononga mei Nuʻusila, tānga Lomi ʻo fokoutua ki he ʻEiki. ʻE lele mai he Pulelulu ʻo e uike kuo ʻosi. ʻOku ʻikai ke lava maama talanoa kau fanongo pē. Pea fou ange, konga naʻe fou ange maʻu, ko e maʻu lotu. Fou ange sā, ko e fakaʻosi, ko e fou ange faifekau. Meʻa. Fakaʻosiʻosi ia e moʻui ʻa maama. Fanongo ki he lotu ʻa e faifekau, ne feinga pē ke talanoa. Ka ʻoku ʻikai ke lava lea. Mai mo kiate au. Moʻoni pē ʻaposetolo. Fanongo ki he leʻo ʻo e tauhi. ʻOku ʻilo e leʻo ʻo e tauhi sipi. Tuli ʻa Melo ki heʻenau lotu. Ka hiki ai pē ʻa maama kamo ki nau. He ʻaho Tuʻapulelulu, taimi 7, ʻosi kuata mei 7. ʻAho ʻuluaki Mē. He Mercy Hospital. Mālōlō, ko ena maama, taʻu 75, māhina 9. Saame Manako, Saame ʻuluaki, pea mo e Saame 100, pea ko e taha e manako ʻa maama, ko e himi naʻa tau kamata ʻaki he pongipongi ni, ko hoku maama maʻa koe. Folau atu e faʻē ko eni ka fakafiefia kiate kimautolu. Mahino, naʻa ne maʻu pē ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko hono ʻEiki mo hono Fakamoʻui. ʻOku ou ʻofa atu ki he taha kotoa pē, ko e fakamolemole atu, ka fakatōnounou mai e fatongia pongipongi ko eni. ʻE leva fakakau atu. 546 e folofola himi mo kātaki meʻa ke tau hiva. 546. Monū ē ka ko e monū, ʻetau maʻu ha ʻEiki ʻofa. ʻOku tali ʻetau lotu kau heʻetau meʻa kotoa. ʻOku ʻi ai ʻetau mamahi, fakahā ki he ʻOtua. ʻAlu atu ʻo tekaki, ke ne kau hono fua. taʻe fafa ʻetau meʻa kotoa pē. Ko e toe eni mo ngala, ko tautolu ke foʻui. Ko e fie angotaha ʻa e mamafa ʻo e moʻui. Ua. ʻE ala pē ʻo hiki, hilifaki hono uma. ʻE ne toho pē ke ofi, aʻu pē hono maʻamaʻa. Tuʻu totonu ʻo mālohi, fai mo fua, faingataʻa. Veesi fakaʻosi. ʻOku ʻi ai ho ʻahiʻahi, ʻave kia Sīsū ē. Kuo tō mai ho mamahi, tala ki ho taʻokete. Ko ho toʻutakanga ena, ʻoku talitali ia. ʻE ne fua ho kavenga, fakaai ho mafasia. Tapu pea mo e ʻafio ʻa e ʻOtua taʻehā ʻi hotau lotolotonga. ʻOtua ko e Tamai, ko e ʻAlo, ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Tapu ki he fānau ʻa houʻeiki. Tapu ki haʻa matāpule. Fakatapu ki he fahu, kae ʻumaʻā e ʻulumotuʻa, kae ʻumaʻā e ongo fāmili. Fakatapu ki he tangataʻeiki faifekau mālōlō, faifekau, kae ʻumaʻā e kau sētuata, pea mo e siasi. Talangata ʻiate kita. Fai ki tuʻa mamaʻo. Kae ʻatā moʻoku ke u puke faingamālie ko eni ke fai haʻatau kiʻi poupou nounou ʻi he folofola. Ko ʻetau taʻataʻalo ʻia Mele Makamaka Fīnau. Hangē ko ia ne mou fanongo ki ai ʻi he piokālafi, ko e taha ʻo ʻene veesi manako, ko e Saame ʻuluaki. Pea ʻoku ou fiefia pē ke u ʻahiʻahi ke fai haʻatau poupou ʻi he Saame ʻuluaki. ʻIkai ke u tui e fakalōloa ka tau fanongo ki he lau ʻa e Saame. Monūʻia ka ko e tangata ko ē kuo ʻikai fou ʻi he fakakaukau ʻo e fakaʻotuamate, pe tuʻu ʻi he hala ʻo e kau faikovi, pe nofo ʻi he nofoʻanga ʻo haʻa manuki. Ka ko e lao ʻa Sihova ʻa ʻene manako, ʻio, ʻi he lao ʻoʻona ʻoku ne fakalaulauloto ʻaho mo e pō. Te ne hangē ia ha ʻakau kuo tō ki he ngaahi mangaʻi vai, ʻa ia ʻoku fua ʻi hono toʻukai, ko hono lau foki ʻe ʻikai mae, pea neongo pe ko e hā te ne fai, ʻoku ne monūʻia pē. ʻOku ʻikai ke pehē ʻa e fakaʻotuamate. Ka ʻoku nau hangē ko e kafukafu ʻoku vilingia ʻi he matangi. Ko hono ō ia ʻe ʻikai tuʻu ʻa e fakaʻotuamate ʻi he fakamaau, pe ko e kau faikovi ʻi he fakataha ʻo e faitotonu. He ʻoku tokangaʻi ʻe Sihova ʻa e hala ʻo siʻi faitotonu na, ka ko e hala ʻo e kau faikovi ʻe ʻauha. Ko e veesi ʻoku ou fakaʻamu ke fakamamafa ki ai ʻa e kiʻi poupou ʻo e efiafi ni, ʻo e pongipongi ni, ko e veesi hono 2. Ka ko e lao ʻa Sihova ʻa ʻene manako. ʻIo, ʻi he lao ʻoʻona ʻoku ne fakalaulauloto ʻaho mo e pō. Ka ʻi ai ha kaveinga ʻo e kiʻi poupou ʻo e pongipongi ni, ʻoku pehē ʻa hono fakalea: Ko e lao ʻa Sihova ko e maama kamo ki he moʻui taʻengata. Ko e lao ʻa Sihova ko e maama kamo ki he moʻui taʻengata. Veesi, ka ko e lao ʻa Sihova ʻa ʻene manako, ʻoku ne fakalaulauloto ʻaho mo e pō. Ko e Saame ʻuluaki, ʻoku ʻiloa pē ia ko e Saame ʻo e fiefia moʻoni, pe ko e fiefia ʻi he taʻemālie ʻo e meʻa fakaʻitāniti. He ʻoku kamata pē ʻa e Saame ʻaki ʻa e foʻi lea ko ē, monūʻia ā. Ko e hā e monūʻia? Ko e monūʻia, ko e taʻemālie ʻa e moʻui ʻi he meʻa fakaʻitāniti. Pe ko e monūʻia, ko e fiefia ʻi he taʻemālie ʻo e koloa fakaʻitāniti. Pe ko e pehē ko ē ʻe he Saame ʻuluaki, monūʻia ka ko e tangata ko ē ʻoku ongo mai ʻa e meʻa fakaʻitāniti ʻoku ʻamanaki ki ai ʻa e tangata ʻoku fou ʻi he hala ʻo e Saame ko ē. Ko e Saame ko ē ʻoku ne hanga ʻo ʻomi kiate kitautolu ʻa e fakakaukau ʻo e hala fononga ʻe ua ʻoku taau ke tau fononga ai. ʻIsa, ko e hala fononga ʻe taha ʻoku taau ke tau fononga ai, pea ko e hala fononga ʻe taha ʻoku ʻikai taau ke tau fononga ai. Ko e kamata ko ē ʻa e fatu Saame, talamai, monūʻia ka ko e tangata ko ē ʻoku ne ʻosi hanga pē ʻe ia ʻo talamai ʻoku ʻi ai e meʻa fakaʻitāniti ʻoku ʻamanaki ke fiefia ai ʻa e tangata ko ē, pe ko e fefine ko ē. ʻOku ʻi ai e meʻa fakaʻitāniti Hoko e veesi. Monūʻia ka ko e tangata ko ē kuo ʻikai fou ʻi he fakakaukau ʻo e fakaʻotuamate, pe tuʻu ʻi he hala ʻo e kau faikovi, pe nofo ʻi he nofoʻanga ʻo haʻa manuki. Fakakaukau ia ʻe tolu. Tala mai ʻe he fatu Saame, ʻoku ʻi ai ʻa e monūʻia ʻo e tokotaha ʻoku ʻikai ke fou ʻi he fakakaukau ʻo e fakaʻotuamate, pe tuʻu ʻi he hala ʻo e kau faikovi, pe nofo ʻi he nofoʻanga ʻo haʻa manuki. Ko e kole ʻa e fatu Saame, ʻoua ʻe fou ʻi he hala ko ia. ʻOua ʻe tuʻu ʻi he hala ko ia. ʻOua ʻe nofo ʻi he nofoʻanga ko ia. ʻOsi mahino pē ia ki he fatu Saame, ko e meʻa eni ia he ʻikai ke maʻu ai e monūʻia ia. He ʻikai ke maʻu ai e fiefia ia ʻo e meʻa fakaʻitāniti. ʻA e hā? ʻA e tokotaha kuo fou ia ʻi he hala ʻo e fakaʻotuamate. Kuo tuʻu ia ʻi he hala ʻo e kau faikovi. Faikovi ko eni ʻuhinga ko e angahala. Pe tuʻu ʻi he hala ʻo e kau angahala. Pe nofo ʻi he nofoʻanga ʻo haʻa manuki. Ko e kakato ko ē ʻa e tolu ko eni, ʻa e fou ʻi he fakakaukau ʻo e fakaʻotuamate, mo e tuʻu ʻi he hala ʻo e kau faikovi, mo e nofo ʻi he nofoʻanga ʻo haʻa manuki, ko ʻene mahino ia ʻa e mole ʻa e monūʻia. Kae hā? Kae tala mai ʻe hotau veesi, ka ko e lao ʻa Sihova ʻa ʻene manako. ʻIo, ʻi he lao ʻoʻona ʻoku ne fakalaulauloto ʻaho mo e pō. ʻOku ʻosi mahino kiate kitautolu ia ʻa e lao ʻa Sihova. Ko e lao ʻa Sihova ko e Tohi Tapu. Ka ko e uki ko ē ʻo e veesi, ko e hoko ʻa e lao ʻa Sihova ko ʻene manako ia. Fakamolemole pē kau maʻu ai ke lea fakapālangi. Ko e delight. Ko e manako. Fiemaʻu ia ke mole ki ai hoku taimi. Fiemaʻu ia ʻa e kotoa. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu e fakakonga ia ʻi he lau ko eni. Ko e lao ʻa Sihova ʻa ʻene manako. Kapau leva ko ia ʻa e lao ʻa Sihova ʻa ʻene manako, tā ʻoku totonu ke mole ʻa hono taimi, houa ʻe 24 kapau ʻe ʻalu lava. Fakalaulauloto ki ai, tala mai, fakalaulauloto ki ai ʻaho mo e pō. ʻIkai toe ʻi ai hano faingamālie ke fakakaukau ki ha veve ʻo e māmani ko eni. Ko ʻene fakakaukau, ko ʻene manako, ko hono taimi. Fakalaulauloto pē ʻi he lao ʻa Sihova ʻaho mo e pō. Naʻa ku maʻu ʻa e faingamālie ʻi he taliui ʻi Sepitema ʻo e taʻu kuo ʻosi. Naʻe ʻikai ke lava mai ʻa Mele ʻapaʻapa, fīnau ki he taliui ʻa e siasi. Pea u lele atu ki he ʻapi ʻo e faifekau. Pea ke taliui eni ʻa e faʻē ko ē. Ko e veesi eni naʻa ne taliui eni. Saame 100, Saame ʻuluaki. Pea mo e himi naʻa tau toki Saame. Ka ko e fakamoʻoni ia kiate au, ko e moʻui ʻa e faʻē ko ē ʻi heʻene fakaʻosiʻosi, naʻe fakamoheki pē hono taimi ke fakalaulauloto ki he lao ʻa Sihova. Hoko atu e Saame, fakalaulauloto ʻaho mo e pō. He te ne hangē ia ha ʻakau kuo tō ki he ngaahi mangaʻi vai, ʻa ia ʻoku ne fua ʻi hono toʻukai, ko hono lau foki ʻe ʻikai mae. Pea neongo pe ko e hā te ne fai, te ne monūʻia pē. Ko e ʻomi ia ʻe he fatu Saame ʻa e fakakaukau ʻo e hala ʻoku ʻikai ke fou ʻi he fakaʻotuamate, ʻe hangē ʻa e tokotaha ko ia ko ha ʻakau ʻoku tō ki he ngaahi mangaʻi vai. Ko e hā? ʻE fua ʻi hono toʻukai. Ko e hā? Ko hono lau foki ʻe ʻikai mae. Pea ko e hā? Neongo pe ko e hā ha meʻa te ne fai, te ne monūʻia pē. Mou sio ange, mou vakai ange ki he fakakoloa ʻo e ʻikai ke fou ʻi he fakaʻotuamate, ʻo e ʻikai ke tuʻu ʻi he hala ʻo e kau faikovi, ʻo e ʻikai ke nofo ʻi he nofoʻanga ʻo haʻa manuki. Ko e hā? Hangē ha ʻakau kuo tō ki he ngaahi mangaʻi vai. Ne fua ʻi hono toʻukai. Ko hono lau he ʻikai mae. Pea neongo pe ko e hā ʻoku ne fai, te ne monūʻia pē. Ko e fakakoloa ia ʻo e moʻui ʻoku ʻikai ke fou ʻi he fakaʻotuamate, ʻoku ʻikai ke tuʻu ʻi he hala ʻo e kau faikovi, ʻoku ʻikai ke nofo ʻi he nofoʻanga ʻo haʻa manuki. Mou ʻosi meaʻi pē ʻe kimoutolu, ka ʻi ai ha fuʻu ʻakau ʻe tō ʻi he mangaʻi vai, ʻoku ʻosi ʻilo pē ʻa e meʻa ʻe hoko. ʻE fai aka, ʻe ala atu hono aka ʻo fusi atu ʻa e moʻui. Pea ko e moʻui pē ia ʻe ʻafaʻafa. ʻE ʻikai mae hono lau. Te ne fua ʻi hono toʻukai. Ka ko e monūʻia ia ʻo e moʻui ʻoku ʻikai ke fou ʻi he hala ʻo e fakaʻotuamate. Tafoki leva e fatu Saame ʻo fakatauhoa. Talamai, ʻikai ke pehē ʻa e fakaʻotuamate. Ko e fakaʻotuamate, talamai ʻoku nau hangē ha kafukafu ʻoku vilingia ʻi he matangi. Hangē pē ko ia ʻoku mou meaʻi, ko e lau eni ki he faʻahitaʻu ʻo e ututaʻu. Pea ko e taimi ko ē ʻoku hāvesi ai ʻa e uite, ʻoku hāvesi fakataha mo e kafukafu. ʻoku ne hanga ʻo kofu e foʻi uite. Pea ko e ngāue ia ʻa e ngoue, ʻa e tokotaha ngoue, ko hono sāholoʻi ʻa e foʻi uite ki he matangi, pea ko e ngāue ʻa e matangi ko hono puhi ʻo e kafokafo. Pea tō leva e foʻi uite ʻoku ʻaonga, kae vilingia atu ʻa e kafokafo. Ko e kakai ia ʻoku fou ʻi he fakaʻotuamate. Ko honau tala taimi nounou pē. Taimi nounou. ʻIkai ke ʻaonga. Ko honau tala ko e tutu. Ko e efu pē kinautolu, ko e veve. He ʻoku nau hangē pē ha kafokafo ʻoku vilingia ʻi he matangi. Ko hono ʻoua ia, he ʻikai tuʻu ʻa e fakaʻotuamate. Pe ko e kau faikovi ʻi he fakataha ʻo e faitotonu. Ko e kafokafo, kāinga, ko e fakamatala ia ʻo e moʻui mole mo ʻosi ʻo e māmani ko eni. ʻOku ʻikai taula ʻene moʻui ʻana ha meʻa. Ko hono moʻoni, ko e kafokafo ko e meʻa pē ke ʻiʻaki. Pea heʻikai ke tuʻu ia. He ko e hala ia ʻo e fakaʻotuamate ʻoku ne foua. Tau foki mai ki heʻetau kiʻi kaveinga. Ko e lao ʻa Sihova, ko e maama kama ki he moʻui taʻengata. Ko e moʻui ʻa e faʻē ko eni, naʻa ne hoko ko e maama kama. Pea ʻoku ou tui ʻoku tokolahi ʻiate kitautolu ʻoku tau mahinoʻi pē ʻa e fatongia ʻo e maama kama. ʻOku fokotuʻu ia ʻi ʻuta pe ʻi tahi, ka ko hono fatongia ko e kamo pē. Ulo pē mate, ulo pē mate, ulo pē mate. Ka ko hono fatongia ko e fakahinohino ʻo e hala fononga ki he vaka. Ko e maama kamo ia. Pea ʻoku ou tui, taʻe toe veiveiua, naʻe ngana pē, pea mo e hingoa maama kamo ʻa e faʻē ko ē. Naʻa ne fakamoleki hono taimi lahi, ko e fakalaulauloto pē ki he lao ʻa Sihova, he ko ʻene manako ia. Pea ʻoku ou tui naʻe hoko ʻa Mele maama kamo. Kau kiʻi fai pē kiʻi talaloto fakatuʻa ko ē. Ko ʻeku maʻu pē ʻaʻaku ʻo fakaʻuhinga ʻa e hingoa Mele maama kamo. Ko e Mele foki, hingoa fakatonga ko e Mele, ʻoku tau ohi mei he Malia. He ko e Mele. Ka ko hono ʻuhinga, ko e fiefia. Pea kapau ʻe pehē ʻa e Mele maama kamo ʻo e efiafi, ʻo e pongipongi, ko hono ʻuhinga, Mele, fiefia, māmakamo. Naʻa ne fiefia ke hoko ʻene moʻui ko e fakahinohino hala. Fiemaʻu ia ke ʻi ai ha kau Mele māmakamo ʻi hotau lotolotonga. Ke moʻui he taimi kotoa pē ke fakahinohino hala. Tau fanongo pē ki he piokalafi. Ka tau fanongo ki ai. Ko e faʻē naʻe ʻikai ke loto ke liʻaki ʻa e ngaahi maʻunga kelesi. Ko e faʻē naʻe heka pasi ke ʻalu ki he kau seki. Ko e faʻē naʻe hoko ko e māmakamo. Ko e fakahinohino hala fononga ki he toʻutangata pea mo e fāmili. Pea ʻoku ou tui kae toe veiveiua. Ko e faʻē ia ko ē. Māmakamo. Mele māmakamo. Mele monūʻia. Mele fiefia. He monūʻia ko e meʻa fakaʻitāniti. ʻIo. Fakaʻosi ʻaki pē kiʻi talaloto ko ē. Efiafi Tuʻapulelulu ʻo e uike kuo ʻosi, lele atu ʻo afe atu he falemahaki Pesi. Feʻiloaki ai pea mo e faʻē ko ē. Ko e folofola ko ē ʻi heʻetau fakafeangai ʻi he ʻaho ko ia, ko e tohi ʻa e palōfita ko ʻAisea, 6 ʻo e vahe, ʻuluaki ki he 4 ʻo e veesi. Pea ʻoku fakamatala ai ʻa ʻAisea, naʻe ʻohovale ange pē kuo tatala hake ʻa e matapā ʻo hēvani, ka ne mamata atu ki he selafimi, ʻoku ʻi ai ʻenau kapakau ʻe ono. Kapakau ʻe ua, fai ʻaki ʻenau puna. Kapakau ʻe ua, fufū ʻaki ʻenau mata. Kapakau ʻe ua, ʻoku fufū ʻaki ʻenau fofonga. Pea ko ʻenau fepunakaki, he fakamatala ʻa e palōfita, fepunakaki pē ʻa e kau selafimi mo hiva fetaliaki. ʻOku nau pehē, ʻa e tāpuhā, ʻa e tāpuhā, ʻa e tāpuhā ʻo Sihova Sāpaoti, ko ho langilangi ē ʻa e fonu ʻa māmani kātoa. Pea ko ʻeku ʻunuʻunu atu ko ē ki he tafaʻaki mohenga ʻo e faʻē ko ē, kuo haʻu ʻa e fakakaukau ko ia kiate au. Māmā, ka ʻoku ke talanoa hēvani ko. Ka ʻoku mau fai kimautolu he teu e mate, mo e teu e tangi. Ka ke talanoa hēvani ko. He ko ena kuo ke hangē ko e palōfita. Kuo tatala hake matapā ʻo ʻitāniti. Ka ke sio atu ki he selafimi ʻa ʻenau fetaliaki, ʻa e tāpuhā, ʻa e tāpuhā, ʻa e tāpuhā ʻo Sihova Sāpaoti. Ko ho langilangi ē ʻa e fonu ʻa māmani kātoa. Pea u hanga hifo ki he faʻē ko ē. ʻO ʻilo, vave ʻa e taimi. Ka ko e meʻa ko ē naʻa ku ongo, ʻoku fakakoloa ki hoku laumālie. Kuo talanoa hēvani ʻa e moʻui ia ʻa māmā, ʻa Māmā Kamo. Pea fielau, he ko e fefine naʻe hoko ʻa e lao ʻa Sihova, ko e Māmā Kamo ia ki he moʻui taʻengata. Pea ko e fakaʻosi ia ʻo ʻetau potu folofola. He ʻoku tokangaʻi ʻe Sihova ʻa e hala ʻo siʻi faitotonu, ka ko e hala ʻo e kau faikovi ʻe ʻauha. Ko ʻetau ʻamanaki ʻe tokangaʻi ʻe Sihova ʻa e hala ʻo siʻi faitotonu na ke iku ki he moʻui taʻengata, ka ko e hala ʻo e kau faikovi ʻe ʻauha. ʻĒmeni. Folofola hiki ke fakaʻosi ʻaki ʻetau malanga fakamāvae, pea mo Mele Māmā Kamo, 520 ʻi he 520, ʻo hala pea ni. ʻE ʻi ai ʻa koe ʻe matapā, te ke ʻi ai, te ke ʻi ai. Faifai ʻo aʻu ʻi he mālōlōʻanga, te ke ʻi ai, te ke ʻi ai. Faifai ʻo taka he kolo tapu, huʻi mahafu ʻo tuku e kau. Nofo fakafeʻao e kau, te ke ʻi ai, te ke ʻi ai. Pani kakai te nau tuʻu ki tuʻa, te ke ʻi ai, te ke ʻi ai. Tala mei loto ke ʻalu muʻa, te ke ʻi ai, te ke ʻi ai. Kuo tāpuni ʻa e matapā, kuo kamata ʻa e kātoanga. Ko e tōmui ʻe ʻikai lava, te ke ʻi ai, te ke ʻi ai. ʻE ʻi ai ʻi langi ha fuʻu tākanga, te ke ʻi ai, te ke ʻi ai. Fai ki vai ola honau fafanga, te ke ʻi ai, te ke ʻi ai. ʻOi ʻa e monū te nau fafanga, tauhi he Lami ʻo taʻengata. Holo kotoa honau loʻimata, te ke ʻi ai, te ke ʻi ai. hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai, feohi pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, tauange ke ʻiate kitautolu kotoa pē ia ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Sāpate fānau mo e fanga mokopuna houʻeiki. Fakatapu kia Maʻafu Konelio. Fakatapu ki he fanga Tonga ʻo e Kosipeli. Fakatapu kia Faifekau mālōlō, ʻe toki haʻu faifekau. Ke fakalahi ka lau mai e siasi. Mau fakafofonga atu ʻa e fakamālō. ʻI hoʻomou meʻa mai, mou tuku taimi, ka mou meʻa mai, ʻe fai e fakamāvae, pea mo e faʻē ko ē. Ko eni kuo lava e fatongia ʻo e ʻaho ni. Ka mau puke ngaahi akonaki, kuo mou tuku mai maʻa e fānau. Ke mau nofo mo ia. He kuo mole e falalaʻanga, ko e toe tēnasi lava ke mau muimui ki ai. Mālō hoʻomou koloa, mou toe tuku ange ʻa hoku loto fale, ko e fai hoʻomou fakalotolahi. Ka mau tali, ka mau ongoʻi ʻa e mau fiefia. Fai ki ai ʻa e feʻunga ke fai atu ʻa e fakamālō, ʻa e houngaʻia hoku kiʻi fāmili, ʻa e fānau mo e fanga mokopuna. Heʻikai ke toe fakalōloa atu, he kuo vaivai e taimi, ko ia ʻoku ou ʻofa atu. Fakatauange ke ʻOtua Mafimafi, ke ne fakapulupulu kimoutolu ʻaki ʻene kelesi. Ko e ngaahi fatongia ʻoku mou fai ki he motu, ʻe leva nana katu tatau ai. Ko e ka matou fakaʻosi ki he faʻitoka ʻetau kātoanga mo e fakamāvae. Kae kehe ka tonu fale kelekele. Mālō.